khajani poito khlainrok phati singtini Qur'ano je Jisu ni kokno saka a Jisu sini kothar ene bagni Jisu Kristo de abono naileno Qur'ano je Jisu ni kokno sao abo kalponik Jisu ni kokno se sao Qur'an ni isa te Bible kotharni Jisu thanchaya Bible ni Jisu ongkha sukna haote o ha tolao jotoni slai mung kotor je mung bai mathangjak mung phayo a mung nongkha Jisu Kristo ni mung abono kahamke saimanya hinke thurugrok bai ahino phemlogjak nai te o Qur'ano kalponik Jisu no naituknai abo bai Bible ni Jisu no sonai aboni bagui subrai Jisu ni kokno Bible ni phatro kubun bijabo naitunani ta thangdi hinke mix up ongui painai o kothar elabak simise Jisu Kristo ni kokno sao o kothar elabak simise kaituni bijab Jisu Kristo ongkha sukna hani phaimani bonono kaituni sajlabo hino kaituni sajla hinmani abo spiritual se physical ya abo kaituni kok mang ongui asai phaika hinmase kaituni kok kuri hinke bo murti se ongui tongkhamo aboni kok mangkhe omhai Jisu ongkha Holy Trinity ni bisingo khoroksa Jisu ongkha kaitor Jisu Bethlehem ni guwai nogo asai phayo Qur'ano sao isa asaikha hasing khongo khajuri bufang tolao hinai Bible sao Jisu ni buma ongkha Miriam hinai Qur'an sao isa ni buma ongkha Haron ni ahanok Miriam abo Moses ni hanok Miriam ni kokno se sao Jisu ase sini sakangno 1000 BC sakang uklogo aboni bagino Qur'ano je isa ni kokno sao abo kalponik Bible sao Jisu somsok nakarimano hinai Qur'an sao isa ongkha khoroksa diariba aboni bagui bo somsok nakarimanya hinai Bible sao Jisu Kristo jotoni somsokno rojoi thikya tei saltami salo thangai basakha Qur'an sao isano behesteo tisaitrangjakha hinai Qur'an tebo sao isano kosol te khoroksano se kursorio Jisu no kursoria hinai Qur'an ni isa kurso thiya thuibo saklaya tei saltami salobo thangai basaya 40 din 40 rat bo tongya kebo baibo nukjagya Bible sao Jisu phainai salsa jotono busthumnani bagui je borokni bumung langmani bijabo sijagya je borok o sungsaro kathang tongpruo Jisu no poito khlayarok mathangnaisa hinai Jisu no yasagyarok borok jotono o lama kornai diari phatra bai baksa shaitan bai baksa horni kondolo khiklai rijaknai mol brum brum ni bagui Pia je Jisu no poito khlainarok mathangnaisa hinai Jisu no yasagui nanai rok borok jotono behesteo eba sukna hao katal Jerusalemo tlangai thangjaknai aro tonglak tuikangma kapmani tei thimani tonglak poito khlainai jotono palkhe Jisu no loblai tongnai Qur'an sao Hojrot Isa phainai paithangni busni jorao kafirder eba Christian tei Jihudi rokno busthumnani bagui sehini sao borok somsok ganang kothaira hini sao naidi bisi kalponik lama koronani simise tebo sao Jisu phai puila krusno sabai phaina hinai bo krusno jani bo sabai phaina saimanya je borok bono kaitini sajla hinai poito khlai tongnai borok jotono buthar paina hini sao thururokno simise katri nai hini sao isa theinai tei haobo phobjaknai hini sao aboni bagui Qur'ano je Hojrot Isa ni kokno sao abo sini Jisu Kristo ya a Qur'ano abo kalponik Jisu ni choritro se aboni bagui sing sojakhe tongmani nangnai sino ke ophano phemlogi me tei yasi suri me tei sing srai srai ke krakhe basaima tongnai kaitor norokno gyan buddhi thun amen